imfizi y'intama itendera nkase none nk'abafaransa twari twabagegera ngo Burundi igihugu c'amata n'ubuki, abanyisirayeli Burundi Israeli naho nyene Kanani igihugu c'amata n'ubuki, byavuye amaja kuko umuhini mushasha utera amabavu mugamwe bwe mwaragize amabavu ntimwaciye muheba gukora, mwagumye mukora gushikaho ibintu bija ku murongo. Ndabona ibarabara ubu riraciye, paeje nyene yatango yadushingiye intahe, ntivyari vyoroshe ariko byose rero kubishimira Imana. Muribuka dutanguye paeje yatanguriye kuri retraite, umwiherero wabereye kuri Serekripiki, niho twavuga yahereye. Irya nama yari ya mbere ihuje urwaruka rw'incabwenge, umuhini mushasha utera amabavu guhera ku ntango kugira ngo intambwe ya mbere ibeho. Muravyibuka ko naje nigeze kwidodomba bitebwo kugira mvuga ni paeje ngenda yitware muri presidence nk'ayandi maye. Kubera iki? Mwaka wa mbere twayihaye miliyari 48 centre zizo ruba cagenda mugahandi ucumega ntayifise ko axe. Umushikiranganje w'uburimyi no munsi aho ndashobora gutemwanya programme y'ubworozi bw'urukwavu ntaduhende. Ubushikiranganje bw'uburimyi ntiruburimo, ubu turiko turaba ko twokora uburafise ivyiza cyane. Uko rero niko tuba transforme kandi ntitubitinye, twebwe dukuze ntitubitinye kugira uronka amazi meza. Ubwa mbere kera twavoma mwiriba twatwara kato tuvoma, no musi gwaruka kubu ntiruziriba ico arico. Tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Ubwa mbere na mbere nagira sabe tubanze dukengurukira Imana mushobora byose mu kuyikomera amashi akwiye. Bamuririmbye ati ni Imana ihindura ibihe, ni Imana yakandi karyo koko. Imana irakora kuko niyizi ejo niyo yereka imbona kazoza abantu bayo. Nta muntu n'umwe azi ejo hazoza, ariko Imana yo yihazi, irazi solution, irazi ikizobejo, hanyuma ikibira kabanga abantu bayo bagaza bagapanga. Ndavye ivyo duhejeje kubona vyaranguwe n'uwo mugambi paeje, nibaza yuko atanumwe atagize ikigumbagumba yibutse ingene Burundi bwari bumeze mu 2020 agaca abona morali hari no munsi. Nta numwe kiretse utagira umutima gusa, kuko hariho abakoreshwa n'amadayimoni ashaka ingorane gusa. Hariho abakoreshwa n'amadayimoni iyo haje ikintu ciza, idayimoni zica zikoranya gukora kugira zigwanye umugambi. Rero Imana irakora cyane. Jewe ahanje nije notangura kwishimira kuko iyi migambi jewe ntayo nabona neza, mugabo nkavuga ntibizoba. Hagiye ikintu cya mbere umaze kuronka vision, ukabona iyo uja, ukemera ukicisha bugufi, ukemera ko atacushoboye no munsi, ukabona aho uri uno munsi. Kuko ingorane itera abantu baraka kugaruka ngo bicare aho bari barabe iyo baca. Burya niyo ngorane ya mbere, umuntu aguma yibona ko ari kwakomeye naho kumbe ntakomeye. Mugiyo wemeye ukigaruka kukaraba aho wicaye,
ukagira imbona kazoza, ubwo nyene bica bigenda neza. Nico gituma rero ivyo byose kugira ugire n'izo nguvu nuko Imana ibiri kwirakora, kandi Imana iri kwirakora rero niho ni dayimoni zica zikora. Kuko uri kuva mu bibi uja mu vyiza, Imana ikunda umuntu ari mu kanyamuneza anezerewe. Iyo rero uri kuja muri ivyo vyiza, dayimoni nazo zica zibona ziti Imana igira ikore, reka rero turwane nyakugwana. Ibi ndabivuze kuko uravye paeje ngene yatanguye yadushingiye intahe, ntivyari vyoroshe. Ariko byose rero kubishimira Imana. Muribuka dutanguye paeje yatanguriye kuri retraite, umwiherero wabereye kuri Serekripiki. Niho twavuga yahereye. Ijya nama yari ya mbere ihuje urwaruka rw'incabwenge mu Burundi, nta yari bwigera iba. Ingene rero Imana yatuvugiyemo iti nimutunganye iyi nama iraza kuva mu byo kuba ku Burundi. Urumva ko atari ivy'iwanje nivyo bavuyemo. Ijya nama muraza twavuga tuti mu Burundi tugira turabe ingene hoba des généraux, des officiers supérieurs, des officiers subalternes, des sous-officiers, gushika ku muhome de troupe. Iterambere niko rigenda, ntagira uzobesha. Imisi yose hari aba généraux ukamanuka gushika ku ba troupe. Niho vyavuye. Rero ngashimira Imana imigambi twagiye turagira yose. Nezerejwe nuko na ca kigo Kirusi ubu hasigaye ko tukinogira kiriho equipe. Kandi bubakije n'ikigo equipe n'ikindi. Ubu rero no kuvuga yuko n'ugwaruka rutize ubuhinga rugiye kuronka uburyo bwo kuja kuvyiga agakora ivyo abona muri pratique. Rero nk'ibi nakanyamuneza mfise kubona ubu cya kigo ndazi naco nyene kugira ngo dushike aho dushitse. Twaciye mu mpagatanya naho nyene kuva twubaka hajya nuko nafashe ingingo ku kwezi najayo kabiri kuva twubaka gushika no kugira ibe equipe. Murazi yuko bitatu twakaya gato na installation electrique yonyene twari twasanze twarahangitswe ahantu hazoba amayendise, kuko amateriye n'amayendise ugacugira installation electrique nko kumenga ni muri yanzu muri wanje ikeneye gusa umuco. Ivyo byose urumva ni dayimoni biri kwirakora. Ijya nama rero ya mbere ijya niyo twokwandika muri histoire, niho ijya yo gwaruka ko incabwenge, niho byose bitangurira. Kuko hajya navuze ijya mugambi ubu kare yari imponjo, ijya yari imponjo nka kujya nyine ucimba urondera ushinga umushinge ugira amasomere. Ubu twavuga yuko rero ubu repiriye ubu zirahagaze rero tugira rutangure ku mugambo gira utangure. Ko twavuye mu kuzimu ni kuko umugambi ni ujya mwiherero nawo waciyuvamwo iyo umugambi. Kuko murumva indongozi habaye amarekomandasiyo, indongozi co zikora zica zigenda kwicara ziti mbega ibi vyoja mu ngiro gute. Niho twaciye twibwira tuti hakwiye umugambi w'ugwaruka urongorwa n'ugwaruka rw'nyene, kuko twebwe burya abakuze twaragorodovye. Kera turi muri kaminuza batwigisha ko mupware atikorako, niyo imvura iguye kizira kwiruka, kirazira. Hajya burya karoge kavuye hajya nyene. Novuga yuko twebwe twitwa abapware ba kera twakuze turozwe. Je nico nkunda kwita neocolonialisme abantu batazi. Twigiye mu migenzo y'abandi bantu atari migenzo y'abarundi. Kwiga bakubwira ngo kirazira kwikorako. Hoho wiga muri droit nka jewe. Longue marche. Yakuteza kwambara longue marche kagenda utikorako. Je nivyo twize. Murumva yuko twebwe duciye tuvuga ngo tuze kurongora iyo migambi.
duca tubakatisha je nasubiye ndiko ndaraba ivyo gwaruka bwo ruriko rurakora ndaraba njamboga nti waduhenze araduhenze nimwiyumvire naciye mbona ni nko mwana kubwiye ngo uje kwiga kaminuza utigeze wiga primaire utigeze wiga secondaire je mbwira ikene wewe kandi bagaca baguha diplome ngo wize kaminuza kumbe nta kintu kimwe wize je natwe batwigishije kureremba gusa nico gituma muzosanga ama service public menshi ivyo nisiringi umuntu akora icyo dajejwe n'aba manager gestion des affaires courantes. Les gestion des affaires courantes c'est pas développé koko ntavyo twize naragenda aba système de gouvernance mu Bongereza ndaba système de gouvernance yo mu francophone awisa bisana na muramaza kwibona awisa bisana twebwe dossier irashaka kumara ukwezi yicaye ngaho ngo sinaronka intumbero tandike muri système anglophone dossier iraza mu bahinga baca bayikora boza gushikirwa na produit fin ruba twebwe umukuru yabaye umuhanuzi wabatoyi ngo sinaronka intumbero ni wakora ro dossier akaca guha intumbero tandika handi abahanuzi nibo bakora ro dossier bakakuzanira produit fin ucufata ingingo bakuha amasenari gusa ukacufata ingingo ukacutanga instruction duce dukora iki 1 2 3 4 mugabo muri systeme francophone sinaronka intumbero bacukuma wiyicari ministre yagiye muri mission muzosubira gukora agarutse narumvise umuntu yigeze kuvuga ngo nomwe cyane babiri boce ministre nta mpakazi urumva bakoresha abandi boce nta koresha kaido sharice yawe rumva rero hariho ikintu je ncabone rumva sura inyuma muri histoire gacadaba no munsi paeje ahitugeje ikintu cyetuma nagira zayo mubanza mukomera amashi ijya ikintu muhini mushashutira amabavu uhera ku ntango kugira ngo intambwe ya mbere ibeho muravyibuka ko raje nigeze kwidodomba bitebwo kujika mvuga ni paeje ganda itware muri presidence nkayandi maye kubera iki mwaka wa mbere twayihaye miliyari 48 yakoresheje 8 gusa bayiburutse ni mwiyumvira mu maheri yakora uwo mwaka uruhombo twagize uruhombo rwa 40 miliyari reka ni perte cyabura baraho tugeze paeje taguje ntabwiye aho wamenga bose kuko bavuga reka je ndumviriza abantu hirya no hino ngo ayo mahera yononewe iki wagiye kuribwa inzigo ikiraza tuba bloke ntibayarye bonyene natwe utegeza kuryamo iko mubyagenze muri ministere ya jeunesse baza premier ministre narinze kumutuma ndamutuma gendo ndabire asanga reka nivyo barablotse urumva yuko iyo equipe yarapfumiriye koko nyana yishwe n'amata nta wundi mwerera urumva wari kuyosa ariwe ariko arayiboha mwagomba bace baja ahubwo n'abakozi kabisa ni mwakomera amashi ajya barambwiye bamahera yononewe iki ngo ntiyari gufasha kugura intebe uko nyene njanibuka bariko baravuga ngo amahera y'amakoperative murazi yuko ubwambere uko miraronka miliyoni 500 tarindira icyo amahera yakoze turabura cyane badutituye amakoperative ku mitumba bose acava ngo ayo mahera nayo mutanze bagiye kurya reka bayajye nayo wabo cyane ko nabishwe mwebwe bahora mu yarya mwenye abasi bayajye none kire muri buka umuntu yavuze ngo ndiko mpamabanga ukwaruka ngo rutanze na sandore cyarico burya ngo amukorose ngo sandore gusa kwa chamurisha igihugu cyane ubwa we kwabaye mushikira ngaje nyereka cyo kwirata abakozi urumuta jenda niziyoko yaragwaritwe bikwiye yumve umuntu imbere y'abantu kandi imbere y'abajene ngo abajene guzura hamabanga ngo bataramenya na sandore ntabivuze
ntabarega hari abarega muri ndebwe bari bahari muri yasare hajya yo kuba Pentecote. Namubajije nti wewe warabaye mushikiranganje vuga ico wokwirata wakoreye igihugu ubu nyene twoja kuraba. Reka rero nabo nyene barije ko kwari kurya. None wone kwari kurya. Voilà, aujourd'hui ivyamwa turiko turabibona. Cyatangiye kubona inyinshi reka. Niyige. Uharira rera aharire. Ikindi nkondera payeje. Hamujene n'umatayivuga. Kare uri kurarongora ikintu wabanza kurondera mwene wanyu, intara yanyu, ubwoko bwanyu, mugabo payeje ku migambwe abajene bose mu migambwe yose, intara zose, ubwoko bwose, abagore n'abagabo ntuze. Akosa karero twari dukwiye kuronka. Yari ministere nico cyotaza karero ko bumwe. Kabosubira kuryana kuko yarabigena abajene bose bari enthusiast kubera payeje nkumva yuko naje ngize morale. Kubera twavyaye bikura kandi bimeze neza. Rero ubwa mbere no kubashimira bikomeye cyane tubakeza ku butwari bwerekanye kuko umuhini mushasha utera amabavu mugamwe bwe mwaragize amabavu ntimwaciye muheba gukora mwagumye mukora gushikaho ibintu bija ku murongo. Ndabona ibarabara ubu riraciye. Ubu nko muri leta twafata ingingo rukavuga tutu rero tugira tubahe umutahe muce mwimenya cyoca bigenda neza. Kuko programme nk'iyi ni programme ikwiye kuronka umutahe hanyuma tugasigara twikontorora tutakigaruka kuzirongo. Kare yari yese ubu biri kwiraduga. Shimire namwe bwe rero rwaruka. Ndabashimire cyane kuko mwarikuye mu vyara vyaba bandi bafise mentalite mbi muraja ku yindi mentalite. Kwemera rero ico ni ikintu gikomeye cyane arico gituma shimiye mwe bugwaruka cyane cyane ugwaruka gwiza. Hari ugwaruka mparanza ndavuga kubera mbona ivyo rukora. Habarugero hajya ndabibuka muri za 2016-17 uno munsi morale mufise siyo morale mwari mufise. Sivyo karugero. Siyo morale mwari mufise. Koka za 2016-19 wasanga mukora nk'ivyihebe. Kwamenga mwarihebuye mugaca mukora nk'ivyihebe. Umuntu yebere gakora nk'icihebe. Ariko ndavye morale uno munsi mufise. Ndabona ni Uburundi burafise kazoza. Kubera mwabivuze neza muti mwe mu rwaruka rw'ubu muga muriko murarema kazoza urwaruka rw'ejo. Ni mwebwe muriko murabirema. None rero ndabona neza yuko harimwo icizero kuko muriko murarepresenta n'intahe twabonye payeje igiye kuba ikindi kintu. Kuko sanze aho bukera ibisata byose by'igihugu bizoyikorako. Uno munsi tubona umengani iri mu bushikiranganje bwo gwaruka. Mugabo nta bushikiranganje na bumwe ntabonyemo. Harimwo uburimyi, harimwo amaminere, harimwo ubudandaji, harimwo amahinguriro, harimwo amagara y'abantu, harimwo byose. None wumva ubushikiranganje bumwe ari bwo bwonyene bugenda kuvuga buti ndaguha amadirektive, wumva datanga amadirektive vague. Mugabo umushikiranganje wese ashobora kuvuga ati hobo umushikiranganje w'amagara y'abantu nabonye bajya bakineza therapeuti. Akavuga ati ubu rero jewe nimwe nkonta kugwaruka dutegereza kuronka centre zizo ruba cagenda
mugahandi ucumenga ntayifise ko access. Umushikiranganje w'uburimyi no munsi aho ndashobora gutemwanya programme y'ubworozi bw'urukwavu ntaduhende. Ubushikiranganje bw'uburimyi ntiruburimo ikimenyamenya twatanguriye rimwe payejo ntaribwira ngo bifate mu ntoki karukwavu wakarite twataroka muri Burundi n'ikimenyamenya Karusi na Ruyigi bamaranye bije myaka umwabwira ugere gatatu mugafitana banani. Ubushikiranganje kubera iki mu mutwe wabo mu bushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi nta development iyo hariyo management gestion des affaires courantes. Ico gitwaza bananiye kubaka ajya masaka none abajene bagibigiye ko uno munsi kwavuze igihe zaregere babure amasantre nese bazishira kandi hari zibiri ziriko ziruba. Murumva yuko ubushikiranganje bwose babukwiye guca bukorera muri payeje nko umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi aracavuga ati kwabi waje bibananiye payeje ngo ahantu ngo duturike imitwe hamwe tubwize inkwavu tuzorohore neza. Ahana kazotuma bajya barondera kugavura barondera ogiriki. Ejo bundi nabonye basaba amahera ngo bubake amasantre nese nazibiza arabananiye amanani bari bayafise none ibiri yagize cyane ubu zo kubaka amasantre nese rangahe ubu turabifite experience santre nese cha ubu turabaze kuyibona ivyikora. Rumba akora karoro gato iriko ratanga jamurazi yuko ikintu cyose ko je nkene iterambere abantu bari koranirwa mu iterambere on peut le mettre de côté tukibandaniriza. Hane tubona payeje irimo ubushikiranganje bwose amayindisi abaminiye bari haje amaminere ndaza abajene ubunyene bo bifata mu ntoki nta mwaka wohera n'afise muri yari $1 bahajya muri mbere ari twebwe babandi bazivye tushaka kubikora turondera kugavura ubuzima bwacu bw'ejo. Ivyo sindabitinya kuko je ndabwire nkeneye Burundi buteye imbere abantu bose binebwe bapfa utabone yaje sindazi none uwa mbere yatanguye kwerekana ko ashora ubutare amahera akayacisha muri BRB akabipiblia sumujene Hengoria afise fanare Chumbira turose aheruka gutora kuvumbura ubundi butare ahubwo agrande kadite ariko arakora kuri Titane. Aha twofata abajene twavuga tuti abari muri Titane naba abari muri Oro naba abari muri umwaka umwe ndazi yuko twakwitwinjiza muri yari durenga $1 ibimuvuga ko amadevize murayabuze byo babiheze. Ya rero payeje kabuze murumva kazoza ka payeje tuteza kugapanga neza ama programme menshi ateza imbere igihugu tuteza ko yakorera muri payeje. Kubera iki kwa duhenze atubwiye mu iterambere riri mu service secteur tertiaire ninde yakubwiye ko secteur tertiaire iteza imbere igihugu mugatwebwe twaravyize twumva yuko tuzoteza imbere na secteur tertiaire alors que secteur primaire ariyo numéro 1 secteur secondaire numéro 2 secteur tertiaire none uzo ha service atagira mahera bachi baduhenda bakacatuzanira imfashanyo kamenga twarosa amahera nayo twarose amahera rose agusa utakoze samahera twebwe mu gihe caduhenze twagiye muri secteur tertiaire tutagiye muri secteur primaire na secondaire. Oh primaire niyo yambere itanga akazi kenshi sivyo secteur primaire niyo yambere itanga akazi kenshi. Nyaragiye mbonye kwaruka rw'Ubujumbura mwese mwaduze kurima no korora kandi raba ari ibintu bibavuga ngo nta efe ngo ntavyo babona ngo ibiciro byaca bigabanuka nibavugisha ukuri none twebwe nitwe bizivye kurusha ibindi bihugu tubana ahubwo naboro nibavuge bati turaboro ntituri capable d'achete none ubwo bworo bwabo buvahe nibabivugisha ukuri kuko birazimbutse nka mu Burundi kurusha ibihugu byose tubana ahubwo abarundi naboro
ibavyemere hanyuma barondera amahera kuko umuntu wese agiye kurondera amahera yarayarose ubu biziraza ubu twaravyerekanye amahera ari naja ndoka kwavu nabonye yahavuye aja no mu burimyi kare yavuga ngo yabuze hashora amaganga y'inkwavu none ubu arifurunisa nawe numva ubwo bwenge secteur primaire niyo nimero 1 uwo muntu avuga ko atagira amahera naje muri secteur primaire awe ko ataro uzoba umuboyi uzotungira he uri umuyaga uzotungira he uri umunyeza uzotungira he umuplanta uzotungira he zacha kumara umukene hariho umwe mu gwaruka twari mu nama y'imigambwe acavuga ko ubukene bumwishe urundi gwaruka rumwirukako bati wewe kivuga ubukene urugwaruka we ntunazi paye rero nturimo narenza ngamwaza nibe bavuze gukora iki ngo ndi umushoferi ninone kera ni waba wagumurindiriye abantu bakaza kwipatiza bakabariguriye moto zabo n'utuduga twabo uzorindira umukiriya umugore service nta mahera ariyo kugira ugire service bazu kreye amahera abantu bagira amahera hanyuma uheze wa service urashaka kubaka ibitaro ukabura baza kuvyivuza ko kubera ubukene kubaka hotel ukabura bayiraramo kubera ubukene akavuga ati je mvuye mu ruhigi ngi Bujumbura zoja gusaba indaro kwa naka mugabo afise amahera avuga ko ikiceza kwa kindaro icumba ndakirosa n'ici wanje atavuga ngo harageze kuryama ari we wije acavuga ati ndaro muri hotel kuko afise amahera mugatagira amahera aja gusaba indaro kwa naka niwe ntuzoja guha service umuntu w'umworo uzomudandaza kuboro nibande bazogushore kuko umudandaza dandaza ivyo mu producteur ya produit icyo gituma nama ntandukanye mu gwiza tunga no mudandaza umudandaza navyemereye yuko mu gifaransa gitomoye no mu commissionnaire kuko acuruza ivyo uwundi yikoreye niba bucuruzi bivuye mu Bushinwa reka kubesha uri umukozi w'umushinwa ahubwo waje kutwiba amadevize yajana mu mugwiza tunga w'umushinwa none uri umudandaza uri umukomisiyoneri wewe ugira liaison entre le producteur et le consommateur wa mu Bushinwa ni wa mugwiza tunga we nawe uri umukurutiza gusa komisiyoneri ufata ivyiwe ukaja kubirondera isoko mu kindi gihugu hajya mu bisanzwe abadandaza badandaza bivuye hanze n'abakozi babo hanze bavugisha kuri abakozi y'Uburundi mu gace yitwa mugwiza tungaga no nico gitwa bagira fraude kugira ngo bagye vyinshi ntibemere kurya commission zo bakorera niho bagira fraude kuko commission ni makeya atageze fraude na washaka ko kugura GPV witi uri mu commissionnaire wo gura GPV witi gututivye bazora bita bagwiza tunga barindira amasoko ya leta ngo kugira parantangara tweba dukuze sico kibe n'urwaruka ashaka kugira entreprise fite muze muri office y'imyaka 55 agomba gukora entreprise ndonderera umubonano kwa president kugira entreprise usabona no kubera iki abagiye ma exoneration abagiye ndondera isoko y'ivyo zo producer untabare bampe mu monopole ntagira udasubira kubikora abafise imyaka 50 nivyo basaba ntagira udazosubira guhingura iki ntagira irya soko yo muri leta bari cyo itwara n'umwe mpa exoneration wamuha exoneration agaca bishora ku isoko niwo mutima w'abantu barenze imyaka 55 nawe kubesha none murazorabo umuntu azi imyaka 55 avugize entreprise acabaza gusaba umubonano mukuru w'igihugu mugabo umujene yishabigira entreprise ni twenda kugira ngo igura icyo ndiko ndakora hariho umujene umwe muri mwebwe yambwiye ati jewe aho ngeze nta exoneration ndigrasa kandi agira transformation ara produce ati jewe ngire amahera no haye leta kugira itere imbere no kahiye babakozi cyangwa ndaje kuyasahura kandi icyo ndiko mubwiza tunga ati je nta exoneration ndigrasa kandi ndazima jene besha abatarasaba exoneration no besha sivyo mugabo ufise senkanise ntashobora gukora ikintu nakimwe adasaba exoneration netwo tere imbere gute
ni kuvuga amahera yo kwivyo cha leta yohevye umupolisi, umusoda, yohevye mwarimu, yohevye umuganga, yose ahereye he murabo none uzovugwa nani ngo ntaco ngo jego kubera n'umugwiza atunga naho n'umukomisiyoneri ngo zocanurira intege zo kwivuza Ikenya rero ntababaye ko ngaha tutagira ibitaro aroroke ajya amahera ariyo yo kubatsa ibitaro akubaka amashuri akagura intebe akubaka amabarabara kandi ikibuza ko acagura urujipe vewiti ya agaca yidoga mu barabara niribi mugani we yatwaye amahera yo kubaka ajya barabara agaca yidodoma mu mabarabara ntayo nawe yaguze urujipe vewiti mu mahera akuye mu vyo yagurishije vya exoneration cotereza kubaza kubiterambere secteur primaire rero gituma je nezerera urwaruka afet mwebwe mwaremeye kuko kugira utera imbere unukwicisha bugufi na Yesu yavuze ati rutete gwasi napi rudapfuye ngo rubore ruje mu kuzimu ntirumera ariko iyo rumeze ruva igiti kinini cyane inyoni zose zizazikarikako ni wiyumvira urutete rusubira kwemera kubora oro rero natwe kugira dutera imbere nitubanze twemere ko baduhenze tukaja kuri secteur tertiaire baduhenze ko tubibonye tubanze tugaruke kuri primaire twicare twicishe bugufi ko kugaruka umva twebwe batama biratugora abaga mugamwe bugwaruka je kubona mwaragize effort gamwe nuko ari hagufi nababwiye atwaje kwigisha ndakare kugira umenye nuko ukuri kuvugwa sino handitse ngo muzomenya ukuri kandi ukuri kuzobagira bidegevye arataye ubuto bwacu ntivyakunda Uburundi bugiye gutonganuka dufise imyaka iturenga inyuma ntaho dufise hari kinogo usubiye inyuma ubona ko ukoroka umva ni kure imbere naho ukazubona imyaka yaheze uti noye ndapfuye ntabayeho hajya nivyo bitugenze ndapfuye ntabaye none ko umuntu ari uriho none ndapfuye ntabaye sisubira inyuma urumva ntasubira kuja muri ya secteur primaire ni bamwe bavuga ngo kurima ngo ubuhavye amaguru ubona ntasubira inyuma aje muri secteur primaire kwavasa imyaka yamureze arahari abona ubuzima bupfuye niki urumva yaramaze kwihebura nicirande nico gituma niyo umuhaga poste acha yiruhutsa ati mani nanyukururiye abonye yamahera ayayora yose akinyafise nivyo nabanze kuvyibona kuko ari gupfa yarapfuye none arakize nibarashaka banyice mbe nayariye baracagira imaje y'umuntu ashonje je mwavuga kandi nasanze no muri Bibiliya biremewe iyo ushonje inzara yakwishe wewe kwemera gupfa ko bahambe ubona umurima w'imyumbati hajya kuco usora mu karya ko utishaka mu nyice mu kabenari rega nawe ni kwameza bameze nk'icirande twebwe ubuto bwacu twarabutakaje imyaka iyimbere aho tubona kuko bakubwira ngo esperance de vie bakubwira ngo ni karanti wita none ufise sekarisenka warapfuye mu icambo rimwe kuko esperance de vie yawe yaraheze no musi byo muri ko murakora muri ko mukira esperance de vie y'imyaka ijana nuvuga mwebwe imbere yanyu murahabona natwe harazivye nawe tukibona rero ugwaruka ko mwemeye kugaruka tukaja muri secteur primaire tugaca tuja muri secteur secondaire aho muri cizere gikomeye cyane ikindi nshimira ugwaruka mufise imbona kazoza kare bavuga ngo imbona kazoza ngo ni umukuru w'igihugu none nasanze aho natembereye hose ugwaruka afise aga projet naho bari kwararima umubwiye uti none ivyo ukora imbona kazoza yavyo ni ati nzogira industry ehe ngiyi benshi banaze capuye ndabizi narabonye igicapu banyeretse bamwe b'abavumbi ngaho mu Kanyosha none umuntu w'umuvumbi gantuze agaca kwereka industry muri kazoza kiwe imbona kazoza ukabona mwarabonye nka bamwe bakora amazi muyinga agaca kwereka imbona kazoza yiga projet no kuvuga jereyo ndakunda umuntu abone yaje kuko uguma uvuga ngo sindahashika hama rero niyo hashitse ucukire yahandi kuko umuntu ntigera heza gukora uko ari kwisi yose
ikintu kimwe nkundira gwaruka urumva kugira imbona kazoza nuko mwemera guhangana n'ibibazo. Umuntu yama mu bibazo imisi yose, ntagira umuntu azovuga ngo urumva ngo ingorane byandike mu mutwe kwahugeze hose uzokwamana ingorane. Naho ufise miliyari 10 tugende kuraba Trump hari ntibafise ntakorane bafise Dangote uvuze ko atagira ingorane, Dangote arazifise. Novuga imisi yose uzobimenye, soit turi mu ngorane, soit ugiye uzinjiremo, soit uriko witegurira kuzijamo. Ubuzima bwawe ubwandike neza, soit turi mu ngorane, soit uzisohotse, soit uriko witegura kuzinjiramo. Ntimuze mwegere mu mwiyumvira ko atagorane zihaba, ziriho mukazemere muhangane. Kuri kuvuga ngo ni ingorane ngo ndashonje, ukaguma widodomba ndashonje, urashonje nyine ni ingorane. None igare ngene muhangana n'izo ngorane. Uvuze ndakenya amahera urayakenye nyine ni ingorane, hangana n'izo ngorane uronka amahera. Nagiye gihe ururirimbo ntigwari shomaje none habwiye gushomaje no kuvuga iki? Yego waza kwicara iyo ngorane ukabanza ukayiga. Shomaje no kuvuga iki? Abantu benshi ngo kutagira akazi. Kubera iki? Akazi n'igikorwa ntibisa mu Burundi. Ngo mpakazi mugabe igikorwa uragikora. Shomaje so kubura icyo ukora. Bajya ba universitaire ntibari babuze icyo bakora, hayo agaca kironda ntibakiroza, ntibahindeze kuduha temwanyaje ko bakubura. Je nkurikirana amatemwanyaje baguma bazarambwira urwaruka ngo hariho ari muri Dr. agiye gukubura ahakorera uwahora yiga muri kaminuza yahejeje bakarorera, hanyuma bacavuga ngo mujya bagiye kwiga medicine kugira uzuze gukubura ngahi wanje. Urumva igenda mutwenze, nukuvuga mu mutwe ni wa mupore wa kera. Muga ntiyamenya hagira ashaka kuvuga uti sawa, uti wewe undosha kwicara kuri iyo ntebe izunguruka, muga nanje ko mufuko ndafise nakazoza ndagafise, mugabo ni wapasura uzocuja gupfa. Mugabo umuntu umwiza atunga ntigera apfa, aguma bandanye. Harimo sitanteri w'ikambi y'impunzi hari Mwaro, hanyuma abandi bakaba sitanteri b'amakomine bafise amakamyonete n'abafise intuze imoto. Baramatara tuma kwinama, hanyuma imvura iragwa, baba sitanteri bakantana. Burya rero abantu nuko nza baramenya la vie. Mugwiza atunga rero niwe mwiza cyane, ndakenguruka cyane iki gikorwa muhejeje kutwereka. Ugwaruka mwebwe nimwe mufise experience y'iterambere ry'igihugu, kidusubire kubahenda twebwe ntacyo dufise twabahayira, mukamwe murafise icyo muduhayira. Je n'abana muhira barampayira kurusha n'icyo nobahayira, nuko nagera cyenda nkayuko ntwenge. Mwebwe murafise icyo mwotubwira muri experience y'iterambere kwe dukuze, kugira ngo natwe turabe ko tutohindukira tukiyubura tukamera nkamwe, kuko mwebwe mwabonye byinshi, mwarigishanije ubwa mbere, murabona yuko wigishijwe uramenya, mwaramenye kwicisha bugufi, muragenda mwicarana n'abapeyiza bamwe mukoresha, murayaga kandi mwari muciye ubwenge, muremera muricarana. Hariho abandi ntashimiye cyane ugwaruka rwo muri diaspora. Ugwaruka rwo muri diaspora ntabwo ruri burya naho payeje ngaho ari kurigisha, rujya gwaruka kuza nabo gukora imigambi nka mu Burundi. Ni cigwa gwari ruzanye kumubona gusa yagiye muri secteur primaire avuye mu gihugu gitunze, kijya n'icigwa gikomeye cyane, nabo bunye baratwigishije, kuko twaciye tubona yuko finale manuri buraya taca turushije nikimenyamenya avuye buraya ajino kwiteza imbere. Uvuye buraya ari inzaza ucumenya ko hariya nta kigenda. Ndashimira n'abagwaruka bamenyesha amakuru
barabamenyesha makuru bakomera amashi kabisa. Abandi amakuru yabo haba isanganya hitwa naka hapfuye aba hakomereka baganuku habaye umusuma yivya hanaka abona bafise imyaka irenga 55 niyo makuru yabo agezwe. Mugabo ibinyamakuru byo kwaruka byabaye ishuri azoza hoye be your own boss be your own boss. Murumva ibinyamakuru byo kwaruka byabaye ishuri barumvise zampanuro nataka ku ibinyamakuru ubu tugiye kubona ari ishuri. Abarenze imyaka 55 amakuru yabo nayo kubika ubarukana amakuru yabo nayo kwigisha iterambere kuvuka. Mwebwe muvuga umwana yavutse uyu mwana turazo bicambwege ari mwiki twamubonye ari paratwenga amaza amezi 2 mwe nivyo kubera mubona imbere. Abandi nabo numva twibere muri deye nta kundi tubona bafu nakandi baramukiwe naje ndamukiwe ejo tubanya tubivuge nakandi baramukiwe aragiye wewe yeboka ejo nijewe nije tubakubika bitababaza kuri kandi ababaza. Ibinyamakuru byo kwaruka byarabaye ishure gushikamo nabigwira biriko birigisha. Hari ivyo ntaragendera ngo mbone ahubwo sinzi gituma mutarasa ikiganiro nuzeye Agaciro Media umukubito twarabonanye urumva rifoko ibi binyamakuru muza muratanga ama interview mutanga abantu batanga témoignage n'abadafise ivyo bavuga kugira tubatwenge bamwe barondera bacabanga. Ubu narabonye igituma hari amatata hagati y'imenyesha makuru n'inzego z'igihugu kubera twebwe dukozwe we are made in mistakes. Rumva rero wabuze kumbaza made in mistakes hanyuma ucuza kumbaza ibizima ncaguhunga kubera ndiyizi rero cyangwa kumenyesha inkuru mbi zanje. Ariko ubu urabona inzego ubu baravuga bashikiranganje kabisa abashikiranganje mwishimira ndabona muri ko muravuga kuko murafize ibyo muvuga kubera hari himbo nakazoza kandi ugitabaho kandi mugire mu bamuvuga nayo bamuvugiye. Ubu ravuga uti mu bushikiranganje bwacu turiko dukora ku mbona kazoza tujanaha ubu turiko turaba ko twokora ubu rafise ivyiza cyane uko rero niko tuba transforme kandi ntitubitinye twebwe dukuze ntitubitinye kugira uronka amazi meza. Ubwa mbere kera twavoma mwiriba twatwara kato tuvoma no musugwaruka kubundi ruziriba icarico yari imbizi ikaza ukabona amazi atosorotse ameze neza akaba ari bucutega kuvomesha hama dufata ingingo yo gukora rusengo gukora urusengo rero ubutovyiriba ubu ritovye kabisa kuko baza kuri bomora ukamenaje ivyondo bikaba ivyondo ubu biraba yovuga ngo ntibizopfa bivuyemo amazi meza. Hanyuma rero ugaca wubaka ukamenaja neza amazi mawe gaca zaratongana ukagenda amabagenda haza meza gushikaho hazodomena meza gusa. Namwe rero burya niko bimeze igihe payeje ariko iravukanye n'abantu babona umenga no gutoba ivomo ayo mahera yonone wiki igize ikintu gutoba ivomo mugabo ntibamenya ko turiko turema bishasha. Ivyo bishasha nizo bizotugira abashasha natwebwe. Mwebwe rero gwaruka mwebwe mugiye kutugira abashasha ko tugiye kubigana. Ntiwobona umujene nka Mutima yahevye akaza gaca yiruka kwirimira uno munsi iri gwarangere kutu video ari mu mirima hajya cenda nezerwa cyane. Ubu manuka uje kugira comedy weekend gusa nayo iyi minsi imirimo muri mu murimo nyine navuga ari mu gikorwa kirija byose je biramicizere kuko hari ubundi muntu burya abantu aba hajya Mutima afise rya tongo menga nivyana abi mpande yakavuga ati umuntu umujene yafuye gucumbura arandushije kwimbura kwere acamara nawe agaca bikora none uva kugwaruka rudu transfer reka nuko nyine agakwavu wabona umenga nta kirimo ugwaruka rugiye rubigiye ngo twese twace tubona ko hari n'ikintu rumva rero nimwe mutwigisha rero mukomere ku muheto
kandi abakuze ntibabitinye ubwo urugwaruka ariko ruturema rukasabe wacu ni nkoni ahubwo abakuze twoca tugira icyizere ko turose inkoni twishimikiza ikibasha nayo twebwe turiko turunama urafiso uzokwishimikiza kuko ntazokwemera kupfa nabi kwa kurya imvi utamuri imvana. Aha rero turiko dukora ubwo gwaruka kugira ngo rukure kugira nako ntiruze rutujya imvi. Aha rero urumva n'abakuze ntibacika intege ahubwo nibagira ingufu kuko bararosa ari nyuma yabo tubigane tukora ivyo twari twarase gukora tugaruke tuve mu bupwana. Ubu rero urumva ubupwana ntihatari ngo ominiponye urumukene wamware simeto ominiponye ominiponye reka urindira ko bagukora mu ntoki. Je ni muri kaminuza nakuba nironderera je rero narironderera igaje naricara muri bukiruhuko je nacuza gufyatura amatafari aho umuhede maso hazogaruka kw'ishure mu kw'icumi kuko twari dufise uruhuko burebure hazogaruka nifitiye ku mufuko nk'ibihumbi 15 amosteri yakuba 60 francs n'ico gihe yari 55 none ufise ibihumbi 15 amosteri kuba 55 mwumva ubu ufise amahera angana na chanza rero tugiye gufata buruse abo twiga hamwe barabizi kuko nakunda kubaderanje naje rutonze kuri poste je murameza ntabwo yanikiye ubuzima bubuzeye ngaha ningoje kubasorera twaje muri kantine ingo tugende turaza gushikirwa kwenje nari ifise kandi twebwe groupe yacu twese twari dufise kabisa ababa muri JH ijya bloke cadre kweli baza nk'abajya abantu nzu yatwara obere ujya rafisa agafeza abagabo ujya rirondera gose muri kaminuza canke secrétaire général umugambwe CNDD-FDD ujya yari yaranje abadeyade yose yayamaze vendredi byaherana kugira asabira cagenda yagarukana ikamyo yakambaranga n'ibiharage imaje isoko yabayirosa bafurumisa hari abakanura kamere hari abo mbona badisezerana nisezerana ujya kwiga no kuri Atene muri secondaire yafurunisa ibitoki hajya kuri kaminuza turi muri secondaire. Iyo rero ukanura ukiri muto musazo rindusazo ukanura niwigera usubiza inyuma rero kwa muvuzwe ubuzima bwabuzeye ku mushahara ngo ntibarankora mu ntoki ugiye ukava ngo murana nani nafise shida basenkani ni mwerekana je ntibarankora mu ntoki mugaca mubura muri aboro gusa kandi muri abadogiteri irazo muri abadogiteri bakabura muri aboro babiri abatwega nyene bwe bufise imyaka myinshi kuko muramuca mu nda munda beje namaze kubera umucende bagabo baranasundeba ugasundeba nkawe arese ko bivuga baranasundeba ugasundeba nkawe kisi frote sipiki kandi imigani y'ikirundi nasanze n'igifaransa byose birajanye kabisa ngo tere père tere fils imfizi nta mitendera nkasa none nk'abafaransa twari twabagegera ngo Burundi igihugu c'amata n'ubuki abanyisirayeli Burundi Israeli naho nyene Kanani igihugu c'amata n'ubuki byavuye amaja hariho imigenzo imwe abarundi cyo tuma mbona ari incabwenge zikomeye cyane kandi iyo twe tutaneglija secteur primaire Burundi bari igihugu cyambere giteye imbere nga muri Afrika baraduhenze kuko kubona abazungu baje dushobora kwicurira isuka ducura umuhoro ibikoresho byose dukeneye cyanasanze abarundi bari bazi ubwenge no munsi biratugora kandi twarize ariko jewe ari ikintu kimwe nama niyumvira ingene umurundi yiyumviriye ubwato ntushobora kubazisha igiti cyangwa isekuru ntushobora kubazisha igiti akiyumvira yuko azokora ikirimyo akiyumvira ko azokora imbazo iyo gukora kijya no kuvuga
yahereye kumenya kwakeneye ubwato. Kugira uvuye kukeneye ubwato ubuzi kukeneye ugwagwa uzogana nuko tabwe guhingura ugwagwa tinone nzogana gute ntegereza kurondera ubwato none ubwato nzoburonka gute ntegereza kuronka ico ndamubazisha ntegereza ko ari icumi imbazo ikirimyo na forme bakamenya forme bagira ntimwumva ko arundi bari bazubwenge umva yimviriye deja production y'ibitoki agaca yumvira transformation nyumva ko kera bacagira troke commerce na ntihari troke nane nk'umuntu ashoye isuka ibuvinza agaca azazanya umunyu si commerce bava amadevize ntimwumva ko yasuka yabaye devize none ntakuyahaza igicuruzo abarundi bari bazi ubwenge cyane iyo batatuzimiza uno munsi tutugeze kure cyane akona barakora umucubu ivyo gushaza barashaza abadamu bakera imiringa barambara aribo bavyikorera muguno munsi Dr. George wa mubaza uti mbega shaho kwivurira amajayi apirwa yonyangarenga gende buka umuntu yanyeretse bauxite yari mu journalist avuye muri Cameroon hanyuma baza kuraba ivyo ndiko ndakora babona amabuye bariko barubakisha nibo ubanyuba ukaciyambaza ngo bebe bauxite azicarico ase nako bahenda jewe ico kintu sinarinzi ko coswa canke itekwa uko Jesse nize George bauxite we ngo ni mineriva mu aluminium niyo ntayo nzi kwe ngo nivyo ngo ibintu turiba turimbe wacu cha telefona umugeologue docteur ni hewe ni bauxite azicarico wewe ngwego ninone mu Burundi turayifise ngo rero kwatahura yirondera abadetangero kidufise n'ubuyoro mugabo urumva nta numwe yendereza kubona ituba ry'Uburundi dufise abo baduhenze baci batubwira ngo rosusore Burundi nibaza ko batavye mu ciganga yacari mugiro ngo rosusore Burundi est extrêmement pauvre bagaca twereka les autres pays ngere dufise ubutare rero bacavuga ko dufise ikizuku batubwira ko dufise ikizuku gusa n'ubu nico kizuku ubu nyene twoshaka twikuramwo amakara tugashora za Dubai tugashora mu bindi bihugu amakara avuye mu kizuku mugabe nico kizuku kare twari tuzi ko gicana uko nyene ariko bakera bari bazi ubwenge cyane nibwo bwenge rero burya mubona bariko barazuka none mwumvise gwibaburanya bwonko zeso ubwenge baba bariko barazuka hariho utuntu mpora mbona mukora kugira ngo kijya bavuze ngo payeje aho uvuga ko bugere bwicaye bugere muri yitwe butamamaza kuronka ijyanuza bavuze byabonetse ndabizi ubunyene bakoranye ngaba ndazi yuko kuri teise n'ubu turacashaka kwemporta teise kandi tuyifisa aha sivyo none abashikiranganje tuja kurondera abantu batugira amalogisiere dufise abarundi ngaba yamora none waze buja kwemporta logisiere muri Inde muri Chine uyifisa ntituraca ubwenge ngurumva ari uwo ngaha sinoronka aho ngavura ico gituma tuyiga hariya kubera ngwanira bonne gouvernance ntegeza kuvuga amafuti dukora esprit yadutwaye kugavura haha tuvuze tuti kuva ubu tuzokwemora ico tutagira hari umuntu yo cyashavura ntuzeye amazi kabisa hariho umuntu inotorite lokale ahantu yatumye mukose we wati twebwe kabisa amazi aratuzimba ikiro ati icupa rya kinjo turigura 2500 autorite mu guverineri w'ikongo ati none ayo mazi nimo yashorera iwacu kabisa robe icupa rya kinjo ari 2500 francs congolais mwumva arangahe mu Burundi tugurisha gahe
mugabo bakora amazi n'umuyoro harabuze n'umwe yoshora n'ibigori byacu naniye gushora erega ibigori ntibishorwa na leta bishorwa n'abaprive bw'abagabo abajene urebe n'umutagore kumenya no gucuruza ivyo twaproduce tubimenye kuko birakwiye yuko nk'ubu abakora amaji mugira urunani kugira mumenye mu produce amaji angana gute niho mushaka kurondera isoko abakora amazi abakora ibisuguti abakora amavuta bakagira inani abakora amavuta yo kurya abari kumugira inani niho duca tumenya production dufise tugaca tumenya ingene koshora kuko izo nani murashaka guca mugira n'uruyizine runini cyane ruzotuma production ikiduga ruzotuma iduga nibyo no kugira ngo dushobore gutangura kwekura ibyo dushobora kuko ibintu byose vuga ko bikenye mu Burundi byose source ni c'est l'exportation jembere muravuga ntage uzosubira kuvuga ngo amadevize no vuga exportation turabuze exportation bivuga yuko tuze turabeshanya dushaka guhisha ingwara neza ingwara ni manque d'exportation tugaca twicara tuti none twabuze ibyo twexporta tubironde nemwibaza nka zirya toni deja zihitiye 50,000 toni ni 50,000 toni cyangwa 60,000 40,000 toni zihitiye mwibaza aho zisya zirimo igitoro kingana iki reka ntituvuge ayo madevize kuko idolari ni rya Amerika si iry'u Burundi ero ni iry'Iburaya si iry'Uburundi mugabo ibijya bigori 40,000 toni zirimwo amaritiro angahe igitoro zirimwo ikonteneri 100 z'amazi zirimwo igitoro kingana iki amaritiro angahe igitoro kuko ndabavuga hajya haca igitoro none sirikide soho cy'amazi ikanatwe tworondera ibyacu binini bigenda bitwaye amazi Dubai ugashusha kandire prize ko kutekera gusa kuko amazi avaga hari neza tugaca habaga uwundi muravisa kandire prize ari Dubai uciko furunisa amazi agaca ashira mu macupa gusa bikabiheza kuko amazi arazimvye Dubai arusha igitoro mu Burundi reka n'utuntu duto mwe mubona umwe yitwa David ariko agira propaganda intuze ikibonobono kiya kibonobono rero kijyana cyane nabonye kirimo amaritiro menshi y'igitoro kabisa kirimo amatoni menshi y'ifumbire reka nuko nyine dutangure tureze nuko tureke kuvuga ngo tubuze amadolari n'Amerika saye Burundi tubuze exportation intuzeye itoni ya titane irimwo amaritiro angahe y'igitoro ubu dutari kurezo nuko kimbego wo kwimba kasiteriti inganuko koroti inganuko titani inganuko ku kwezi harimwo ifumbire inganiki ntidusubire kuvuga amahera kuko amahera n'ayabandi vuga amarundi hanyuma uvuge bidubuze ko bizogugwa n'ivy'Uburundi biba bihenze mugabo kubera babandi bagoma baduhende reka barafise amantene ngaha aguma twinjiramo bajya baduhende buryo barafise amantene ndabizi amantene ariho aguma avuga broka ngaha hajya muzokumva umunsi mwatubwira ngo wikaba mu bundi tuzozigura z'i Burundi nk'uko zari mwahahora amashamba yego hanyuma duce tuba tuti sawa reka kutugurira mwebwe tugurisha hajya ufise igicuruzwa bukomeye nico gitumi secteur primaire tuyirambarareko hanyuma bizitume duca bija muri secteur secondaire hariho eglise iri kwiragira ibihoke igomba ku mobilisation generale yo kurima ibihoke muri eglise methodiste nova nko abakora amavuta avuye mu bihoke matière première ziriko ziraboneka zizoca ziboneka intuzeye indya z'ibitungwa mu bihoke hava mu indya z'ibitungwa nziza murumva zizoba ziriko ziraboneka nkaho abari muri secteur ibihoke
baca baja hamwe bose bakavuga ati tugira iki, umwe ati cariya naje cahariya duhurize hamwe, babikwiye. Iyo duhuye no gwaruka je nta kindi nkunda kuvuga cyane atari iterambere. None rero jewe bwa mbere kwangu kenguruka, yari faze ya mbere yogira icyo mvuze ko byavuzwe, mugo rero ngira n'ijambo abagwiza tunga. None mugomba yuko aho barabwiza tunga apfuye ngaha batapfutse. Ubu rero tugire deba, niho nza gukonkuriwa tugize deba. Abagwiza tunga rero nagomba mushikiriza iciyumviro cyane cyane mutubwire les facteurs de réussite na facteurs d'échec na proposition. Ko niwe muri kuri hotel nimwe mufise experience na proposition. Apayeje bahejeje indogozi zapayeje zahejeje tugira twumvirize bene byo. None rero reka bahenda bahejambo ivyo byose nabonye amakategori ashika ane. Murumva aho mwe ku makategori ane babiri batubwire rero experience ivyo bahuye navyo kugira ngo tumenye natwe icyo twakwisunga muri politike ijanye n'iterambere ry'u Burundi biciye kugwaruka. Niko novyita iterambere ry'u Burundi biciye kugwaruka. Ijambo ni kwanye rero. Numwe yavuga ko ari umukire bashi ngo ngaha bakubone, ce qui se conçoit bien c'est non c'est clair, pas abona bakubone.